Bang Muhammad, datang kemari mau ngapain? Mau nikah. Wedding, Merit, merit, merit. Bapaknya siapa, Bapak? Bapak, bapak. Orang tuanya, orang tua. Father, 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 father. Name father, name. Elah, ngomong-ngomong PA kalau begini. Terserah gue, tangan-tangan gue. Aduh. Bang Muhammad, gampar, gampar, gampar. Gampar begini nih. Tuh, gampar. Ini halangan Gampar. Kita. Take control. Bang, berhenti. Ini ada apa-apaan, Bang? Ngobrak-ngabrikin kampung juragan saya, Bang. Kalau kemarin bisa, Bang. Waduh, Bang. Aduh, Bang, suaranya belum rapi. Bang Muhammad, Bang, pas kiranya kedatangan saya, sama rombongannya Bang Muhammad Ardun, nggak ngenakin di hati saudara dari tangkinya babi semuanya. Sebelumnya saya pengen ucapin dulu, Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, itu baru tandanya orang Islam, Bang. Bang, burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ini rombongannya Bang Muhammad Ardun baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. Oh, kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, lu bukain pintu. Gue kira mau membantu, lu bukan gitu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana, Bang. Mau kemana lewat kampung juragan sini, Bang. Kudu permisi. Oh, jadi kalau Bang Muhammad Odun nama rombongan datang kemari kudu permisi, Bang. Kudu. Waduh, Bang, anteng-anteng anak keramat pondime di Kalimati. Artinya? Ayo datang me Bang Muhammad Odun nama rombongan dengan segala hormat mas kiranya Abang terima dengan senang hati. Oh, jadi jauh-jauh abang sama Bang Muhammad datang dari mana? Oh, jauh-jauh Bang Muhammad Odun dari mana? Turki. Turki. Oh, Mr. Erdogan. Jauh-jauh dari Turki datang kemari boleh terima dengan senang hati. Lah Bang. sekiranya begitu. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Bang Muhammad datang kemari saya pengen tahu maksud serta tujuan. Waduh, jadi Abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Muhammad datang kemari. Mau ngapain lu cuci piring di mari? Waduh. Gua dikasih tahu. Bang, kalau kata Bang Muhammad bilang ada siang, ada malam, udah ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran tuh neng perempuan yang cantik di dalam, nggak bakal ada Bang Muhammad yang udah ganteng saya bawa kemari. Ntar dulu. Gitu. Lantaran siapa? Lantaran tuh neng perempuan yang di dalam. Namanya siapa yang perempuan di dalam? Waduh, nama siapa ya? Gua nggak bisa masih ingat lagi ya. Hah? Namanya Neng Mardi apa emang gimana tempatnya? Kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Muhammad datang kemari tapi sayang tuh pengantin udah dia punya balik lu. Waduh, nggak gampang, Bang, gua di mari dibayar asal Abang tahu. Buset. Bang, tadi bilang abang bilang apa ya? Udah ada yang punya. Iya. Bang Muhammad tadi bilang dia bikin saya, Bang. Apaan, Terus Bang? tuh kuburan Cina, kuburan Islam biar dia ngajiin. Artinya? Biar kata tuh Neng Mas juga yang punya. Nih Bang, bersih keras Bang Muhammad itu bakal jadi. Oh, lu bersih keras. Gua bersih keras, gua nggak bakal Ntar mau dulu, mundur. Bang. Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu oke. Palang pintu dan gini abang masuk belum? Abang turunin persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen dapetin perempuan sini kudu ada syaratnya. Lah kudu, Bang. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu terus airnya. Artinya? Kalau emang lu pengen begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Anak kodok di atas batu biangin dolar tanggal 1. Bang Muhammad di Pungut Tengah tuh mesti bongkar gua punya palang pintu. Oh, jadi kudu bongkar palang pintu. Lah kudu. Oh, tenang aja Bang Igor, anak monyet nyari Lah. pintu biangnya. Ngatain gua monyet lu. Gua pantun belum rapi, Rian. Pantun-pantun monyetnya di muka gua, Bing. Ya, Bang. Anak monyet nyari kutu, biangin nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata coba bongkar palang itu, mesin giring bakal Bang Muhammad kita jadi tahu. Buset, galak juga Oh, lu. Galak. Bang, gua udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang, hadepin jago sini dulu satu persatu. Waduh, muka cemong main dia panggilkan cepat, jangan abang matiin. Artinya? Ngomong emang gampang cepat abang buktiin. Kasih tahu, Bang, yang namanya palang pintu nih. Lu tadi kesini nyari siapa? Nyari Neng Marsi. Neng Marsi punya orang tua namanya siapa? Nah, Apa gua ngomongnya bagaimana, King? Lu nggak bisa bahasa Inggris ya? Tanya no sampingnya. Bang, kemarin ngapain? Nyari siapa? Bapaknya siapa? Yang nikah dia tanya. Kenapa tukang kembang kelapa? Kenapa yang neng ditanya lu? Hah? Bang Muhammad, datang kemarin mau ngapain? Mau nikah. Wedding. Merit, Merit, merit. Bapaknya siapa, Bang? Bapak. Orang tuanya, orang tua. Father. Name father. Ah, lupa. Maun. Benar, Ibu. Benar. Bener di mana tempatnya? Oh, bener, Bang, bener kan? Bener. Bener. Coba tanya lagi siapa tadi? Ah, Cing, gua kaget. Gua bingung, Cing. Gua Maun bener bener tempatnya. Iya. Hah? Kasih tahu Cing yang namanya Oh, palang lu jadi pintu. pengen tahu namanya palang pintu. Gua pengen tahu yang Bang. namanya palang pintu. Bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya ku bang kudu pelan-pelan. Bang, ayam malu sama arwah bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Musik. Tadi enak di jalan sono nu panjang banget tolal. Masa gua ketapang monyet tuh. Ganti, cepat. Ah, sasabian. Bisa sabian. Iya. Yang gitu apa sih? Gimana judulnya? Gua nggak tahu dah. Lanjut. Tuh. Bang, bisa, bang. Dah. Eh. Dua. Baik, cukup. Keras aspal. Punya kakak yang kayak begini, Bang. Ya begitu, yang begitu doang, Bang. Iya. Sayur kelor enak dimakan, apalagi tambah ikan peda. Artinya? Melor kagak mempan. Jadi kalau digoreng janda. Waduh, Set. Lihat pakai goreng. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu tuh gua tabokin lu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, saya patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Cukup. Lah, segitu doang. Nggak mau banyak abang hidupnya. Apaan? Palang pintu gentar. Promosi dulu. Buruan, kasih juragan air masuk. Mau ngapain juragan lu masuk? Pelaminan. Pelaminan. Bang, abang asal tahu dulu rawa tepatnya angker sekarang jadi tempat memancingan. Terus? Bang, kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Lah, Buset, udah cacingan. Barangan lu ah. Pagi-pagi nih. Iya. Belum juga ngopi gua. Lah, Jadi celak. tuh, gua kata juga apa tuh? Bentar dulu. Oh, jatah lu. Saya kan. 20.000. Lumayan. Bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempat pemancingan. Oh, Bang, begitu? pemancingannya ada di Kali Pasir. Oh, gitu. Biar kata badan gue kurus kayak cacingan. Tapi cewek sini kagak ngerti. Oh, cewek yang mana lu di sini? Mana aja mau hitam. Hitam beli katanya. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam, jangan abang matiin. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh, begitu. Ini hari kita masalah cinta, Bang, kita buktiin siapa bakal mati. Bat! Nah, lo. Jangan kelamaan. Oh, lumayan, gampang. Tangkis-tangkis mulu gua dari kemarin gua main gua dari Jumat tabukin mulu. Udah amat. Ketawain di Ya, ya. Pelan aja, Bang. Nih, Bang, tempelin aja. Nih, udah. Kenapa? Lah, Nah, Yang ditampar gue bego. Bukan lu. Enggak. Pel, lu nggak usah ngambek. Apa? Tadi mari main palang pintu. Lah iya emang apa? Yang gua tanya main palang pintu dibayar duit beneran apa bohong-bohongan? Beneran lah. Beneran kan? Yang pare beneran. Wah, dia hamil itu, Bang. Lu kalau ngegambar jangan pakai kaki, Mir. Tangan, PA. Kaki sama tangan sama goblok lu. Barangan lu. Ayo lanjut, ah. Sat, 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 ha. Ha, ha. Gimana lu? Ha, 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 ha. Nih, gua colok mata lu. Mata lu sampai. Ini tenun nih, tuh. Buset dah. Ini kan. Tawa aja. Ini merah ini beneran nih. Iya lu. Gua bacok, gua bacok. Buset diambil. Ngeri. Woi, sakti, sakti, kuat. Balik. Ya sakit juga mau cepet bang gue. Yang ada sompal. Gimana nih bang? Entar dulu masih ada saya, Bang. Sama masih ada abang. Iya. Minggir! Gua kagak nantinya gua minggir. Jangan ngalang-ngalangin Bang Muhammad masuk. Lah bodo amat nyari gua dibayar. Ini hari main kasar jadi main halus jadi. Kalau main kasar, Kalau main kasar nih hari gua gebukin. kalau main halus. Ntar malam lu ke santet. Buset galak juga lu. Bang bilangin Bang Muhammad, rambut panjang jangan dikepang ambil pita dalam laci. Mendingan tuh pengantin lu bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Waduh, kawinin banci. Balik lu. Nonton lenong di sawangan lubang hidung biar saya yang pancingin. Artinya? Lu kalau ngomong jangan sembarangan ntar lubang hidung lu gua kencingin. Buset galak juga bang. Bang pisau belati bersarung tali asapan pan jangan sampai gompal. Gua nggak mau tahu, gua nggak ngerti nih persepsi pernikahan mesti kudu batal. Balik lu. Waduh, aduh balik. Bang buaya bukan sembarang buaya, telurnya Artinya? pecah kesambar petir. Terus? Deh baring lu jangan banyak gaya, banyak lagak. Ntar gua gampar lu jatuh melintir. Buset galak juga lu. Awas. Ayo main yang benar. Main yang benar. Pegang. Pegang. Elah, ngomong-ngomong PH kalau begini. Terserah gue, tangan-tangan gue. Aduh. Bang Muhammad, gampar, gampar, gampar. Gampar begini nih. Tuh, gampar. Ini halangan kita. Lu mau jahat nih. Ayo, Bang. Awas kaki lu. Lanjut nggak apa? Bengong. Lah, kan. Begitu. Majuan sini. Ayo. Buat. Munduran. Mbak, Mbak, jangan main HP aja, Mbak. Lawan, Mbak. Saya, Bang, udah brek-brekan, Mbak. Golok diambil, Mbak. Maju sini. Lah, ayo. Jurang. Ada jurang gua. Wah, golok, golok, golok. Golok, bendok, bendok. Wow, diketek. Ada. This is trick. Asik. This is trick. Pelat-pelat lagi gua potong nih. Ada ipar lu bego. Yang bang. Ini lo jagonya. Bang, kalau abangnya jago bang, ayo mundur. Tapi kalau abangnya yang ganteng, ayo maju. Beda tipis sama dia. Ganteng dari mana lu jembatan lu? Bang, lu dengerin nih bang. Iya. Tuh pengantin dari kecil gua rawatin, udah gede pengen direbut. Enak aja lu. Bang. Mau siapanya? Lu nggak tahu gue? Siapa? Gua kenalin nama gue nih. Bang Mampang beli Palu. Oh begitu. Jangan lupa beli gue. Bang, bilangin juragan lu bang, nggak gampang dapet mantan gue. Waduh, mantan. Mantan apaan lu? Mantan apaan? Gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Sekarang nggak usah lama-lama. Kayak tong-tong kayak iceng nih, di posang tadi. Iya. Gua tonton rame-rame nih, dia jago ben jadi. Main aja. Cek, cek, cek. Sah. Lagi serangan gua. Sai, sai, hoi. Ah, ah, ning. Hei, cek, cek. Sah. Hoi. Ah. Gua di lo. Jadi, Bang. Hei. Sai. Hei. Hei. Jago lu ngambil kolot lu. Hebat juga lu. Hebat lu. Nggak sia-sia gue ngambil gang beling. Jalan. Lanjut. Ayo kita lagi. Hah? Lu nggak teriak sama gua? Penasaran juga sih emang gua nih. Kenapa bunuh diri, King? Malu-maluin aja. Bagaimana, Bang? Laksana jago udah dibuktiin, Bang. Lantas apa lagi, Bang? Sampai Bang Muhammad boleh masuk nih, Bang. Nah, dulu Bang, tadi juragan saya bisik-bisik sama saya, Bang. Nyelawat pakai baju hitam, Bang, pulangnya mampir ke Pondok Keranji. Saya kagak pengen lihat tuh Bang Muhammad cuma bisa berantem. Saya pengen denger, Bang, dia bisa ngaji, Bang. Oh, jadi bisa ngaji, Bang. Tenang aja, Bang. Yang namanya orang Turki, Bang. Udah pasti dia pinter ngaji, Bang. Paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya, Bang, Ya, jangan kan cuma lagu sih ngaji semalaman suntuk nih bakal Bang Muhammad jawabannya. Biar dia lagi deh. Oke, Bang Muhammad. Lu ngomong apaan sih? Gua nggak ngerti bahasa Inggris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil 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 السلام عليكم يا أبا الكرام إن جميل لحرمة ذاك العروس فابدلوا بتغييز والسرور رحمكم الله يا ليل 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Gimana, Bang? Semua syarat udah dibuktiin. Apa Bang Muhammad sama rombongan udah boleh masuk nih, Bang? Bang, saya cuma bisa bilang, Bang, mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin, Bang. Bangga bukan sembarang bangga, Bang. Pengantin yang kayak begini, Bang, yang ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah kalau gitu, Bang. Saya juga wakil dari Bang Muhammad sama rombongan ini, Bang. Saya ucapin dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's